oa amañ. Ha ne oa ur vatezh, ur garabasan hag a oa ur plac'h vat avat. Ur labourerez deus ar c'hentañ. Gwelet a vije o redek deus ar presbital betek an iliz, deus an iliz, deus an iliz betek ar presbital, prez warni. Bewech, pad ur siad e oa memestra, hag ha ne blije ket an hanter re d'an aotrou person. Oa ket ur gweledi met memestra, ha ne blije ket dezho. Ret oa dezho lâret un dra bennak dezhi. Ya, bewech pa wele un manac'h a lâre poent eo din hastañ buan mont betek va iliz. Va c'hadorioù zo deomp d'ober un tamm diboultrenn aze. Un tamm taol-skubelan 'm eus da reiñ ivez 'ba va iliz. Petamant pa oa erru tost poent kreisteiz a lâre ret eo din hastañ buan tostaat deus va presbital da beliat va padata da lakaat anezhi war an tan. Pe a-wechoù pa vije brav an amzer, ret eo din mont d'ober un tamm labour 'barzh va jardin eo poent plantañ ar chalotaz pe un tamm c'hwennad zo dezhañ d'ober ivez 'barzh va jardin. Setu un devezh an aotrou person a lavaras dezhi. Arabat lârat va iliz, va c'hadorioù, va jardin, va presbital. An iliz a zo digor evit an holl dud. Ret eo lârat hon iliz. Ar presbital a zo evit an holl dud, ret eo lârat hon presbital. Hon iliz, hon jardin, hon presbital. Setu poan a-walc'h e oa bet ar garabasan evit n'en dizober deus he stumm da lâret an traoù met tamm-ha-tamm mestra a oa deuet ganti, hon iliz, hon presbital. Un devezh, ur sulvezh a oa sul de pardon Sant-Sev Jezur. An aotrou person an evoa pedat person Tole, person Gwiklan, person Karanteg, hini Henvig, hini Kastell-Paol, daou deus Kastell-Paol, tri, pevar marteze, eno zo kalz. Pedet a oant tout. Hag ar garabasan a devoa graet ur pred deus ar c'hentañ. Gwin mat oa lakaet war an daol. Pa oa en em gavet poent ar c'hafe, ar garabasenn oa krog da furchal e kement korn a oa war he presbital, dindan ar prez, a-us d'ar prez, en-drek ar prez, e-barzh ar prez. Kollet 'peus un dra bennak a lavaras dezhañ an aotrou person. Ya, a lavaras ar garabasenn, ar gazas. N'em eus ket gwelet anezhi abaoe ur pennad mat zo hag erru oa tev-mat he c'hof. Me zo sur aet eo da guzh en tu bennak d'ober he re vihan. Hag hi o kenderc'hel da glask, e pignat gant ar skalieroù, klevet a vije a-us o an norojoù o tigeriñ hag o serriñ, hag ar garabasan o hopal hag o redek eus an eil penn d'egile, ken a strake an treustoù a-us d'an daol. Benn ar fin, mestra oa diskennat, berr e alan, prest da zisalaniñ. Karet em eus anezhe, karet em eus anezhe. Hag an aotrou person a c'houlennas diganti met ha pelec'h 'ta e peus kavet eo? Kavet am eus ar gazas hag he re vihan. Graet a deus he re vihan e-barzh hon gwele.